Amén, gloria a Dios. Muy bien apreciados hermanasniy, hermanasniy. Kay hatun p'unchay paqarinpi saludaykichik Tata Diospaq sutinwan. Amén. Kay cambitata kharkatiykuchiwashan kaypi. ¿Sí? Y de veras realmente después de 50 años salir, hermanos, a estos lugares realmente mucho tiempo, ¿no? Kay unaymanta pacha lluqsirimuni Santa Cruzmanta. Y entonces, chiri gravita kharkatichiwasan. Pero, bueno, pues apreciados hermanos y hermanas, realmente damos gracias al Señor. Amén. Papa pilajkuna pitaq kawsan. Pitaq kutimunqa. Aleluya, gloria a Dios. Bueno, ajinamanta kay paqarinpi seguramente uyarishankichik maypichus kay zona Norte Potosí, aleluyanga. ¿Sí? Provincia Chayanta, comunidad Tomaycurí, kay paqarinpi Diospa palabranta compartispa tukuy pikunachus uyarishankichik Diospa palabranta, ajinamanta kay paqarinpi. Aleluya. Y ajinamanta kay paqarin tukuypis palabrata kicharispa kasunchik imaraykuchus kunan paqarin compartisunchik Diospa palabranta. Kichariychik mayqinchus kashan kay libro de Job, capítulo 8, versículo 5. Kay paqarin chay gallota atiparparini. ¿Sí? Ma atipawanchu, atiparparini kay paqarin gallota. Y bueno, pues gracias a Dios. Y siempre sapa cristiano tutamanta mask'ana kasqa Tata Dios, hermanos ni. Amén. Kay libro de Job, hermanos ni, kay jinata nin Diospa palabra, capítulo 8, versículo 5. Tarinkichinachu. Pikunachus palabrata hap'ishankichik kicharirichik. Kay libro de Job, capítulo 8, versículo 5. Kay jinata nispa nin Diospa palabra. Sichus qan tutamanta mask'anki Tata Diosta chayqa, sichus qan payta mask'anki chayqa, Dios Todopoderoso, payqa llimphuchasonqa, cheqanta ruwasonqa. Pero qan mask'anki chayqa, allinmanta chayqa, allin rikch'arisqa kanqa, imaynachus qampis allinta ñawpaqman, allinta kanki, imaynachus haytunta bendicionta recibisqa kanki. Aleluya. Castellanopitaq kay jinata nispa nin, ¿no? Si tú de mañana buscares a Dios y rogares al Dios Todopoderoso, y si fueres limpio y recto, ciertamente luego se despertará por ti y hará prosperar la morada de tu justicia. A su nombre, quien vive. Aleluya. Uchiquitan castellanopi nispa nin. ¿De qué manera, hermanos, nosotros cuando buscamos las cosas de Dios y realmente, hermanos, buscamos al Dios Todopoderoso, Él, hermanos, empieza a prosperar, hermano, su morada, su presencia en nuestras vidas? Amén. Por eso, hermanos, al gallo hay que ganarlo, hermanos, en la mañana. Amén. ¿A qué hora canta el gallo? ¿No? Se ha atrasado esta mañana, hermanos, cantar el gallo, ¿no? 4:10 ha cantado, hermanos, mientras ya estuve, hermanos, orando, hermanos. Amén. Entonces, qué lindo, hermanos apreciados. Tata Dios ta, hermanos, di mask'ana kasqa tutamanta. Amén. Imapaj, hermanos, ni sapa día espiritualmente, hermanos, prosperasqa kanapaj Tata Diospa ñawpaqenpi. Imaynachus saqay Job, hermanos, payqa experimentarqa tutamanta payqa Tata Diosta mask'aj. Chanta qhapaj karqa, hermanos, tanto espiritual y tanto materialmente. Amén. Entonces, si ñuqanchik munanchik, imata munanchik? Tata Diosta primero mask'ana tiyan. Imata munanchik kawsayninchikpi? Tata Dios kawsanancha vidanchikpi. Imata munanchik astawan? Cheqan purinanchikpa Tata Diospa ñawpaqenpi. Amén. Entonces, Imanin sonqonchikpis llimphu kananpaq. A veces hermanos ni kay simiqa imatapis parlan, pero Tata Diospa palabranta yachasun chayqa, ni masta parlasunchu, hermanos ni ayinta lluqsinqa kay simimanta Diospa palabran. Amén. Jobqa siguillapuni nispa nisharqa. Kicharillaychiktaq kunanqa a lo revés. Job 8.5 ta leenchik. Kunantajri leergunachik 5.8. 5.8 kay qhipitallanpi kashallantaq. Kay hinata nin. Haqaypi nin tutamanta mask'anata Tata Diosta. Niraj gallo waqashaqtin ñapis qonqorimanta kanakasqa Tata Diospa ñawpaqinpi, hermanos niy. Kaypitaq kay hinata nispa nishallantaq. Ciertamente yo buscaría a Dios y encontraría a Él mi causa, el cual hace cosas grandes, inescrutables y maravillas sin número. Amén. Sichus ñoqa mask'arisaj Tata Diosta chayqa y imaynachus kashan problemasni kawsayni chayta payman entregarisaj chayqa y tukuy hatun cosas hamunqa kawsayniyman. A su nombre, quien vive. Así que nin tutamanta mask'ana kasqa Tata Diosta kawsayniyta problemayta imay kanchayta payman entreganay kasqa tutaymanta, hermanos niy. Amén. Si pantasaj quechuapi castellanoman convertirse chayqa, perdonawankichik, hermanos niy. Amén. A veces, hermano, cuando estamos predicando, a veces lo metemos, hermano, castellano también. ¿No? Ya le he metido ya, ¿no? Entonces, medio chapitos somos nosotros, ¿no? Así que, apreciados hermanos, entonces, aquí la palabra dice, hermanos, ciertamente yo buscaría a Dios. Job, hermanos, payqa qallarirqa mask'ayta Tata Diosta. Imarayku, porque Satanasqa munarqa Jobtaqa quizás realmente wañuchiyta. Pero Jobqa mask'ayta qallarirqa. Paytaq nirqa mana ñuqaqa qanta sirvisqaykichu, porque Tata Diosta sirvishani. Amén. Entonces nishpalapuni nishan payqa y ñuqa kawsayniyta imaynachus kashan chayta qanman entregasqayki kay p'unchay kawsanaypaq, kay p'unchay purinaypaq, kay p'unchay ruwanaypaq y chayta, hermano, sapa Diospa wawanqa entregana tiyan Tata Diosman vidanchikta, hermanos niy. Amén. Entonces, imaraykuchus kaypi palabra maytapuni no ashanchik a través de Job, hermano, mask'arina Tata Diosta payman saqina kasqa tukuy kawsayninchikta ima problema tiyapuwanchik, ima necesidad tiyan, chayta mask'aspa tutamanta saqina kasqa Tata Dios, hermanos niy. Amén. Chaymantata hamunqa bendiciones, hamunqa, hermanos, sumaq kawsay familianchikpi, mayqinchus kashan wawas, tukuy ima familias, warmininchikwan, cosasninchikwan, hermanos niy, kawsay allin kanqa, hermanos niy. Amén. Amén. Gloria a Jesús. Ya ratuman, tardiman compartisunchik cuestión, hermanos, sobre el matrimonio, ¿no? Aleluya. Entonces, apreciados hermanos, kay Job, hermanos, maytapuni parqa qallarirqa. Lo mismo, hermanos, Daniel, payqa qallarirqa Tata Diosta qhaparikuyta. Imarayku, porque payqa necesitarqa kawsananpaq allinta kay mundo kawsaypi, hermanos niy. Amén. Entonces, apreciados hermanos, chay takillapi ñaqanisharqanchik munduta mask'akuspa llakiykunasta tarikunchik a veces nenqa hinachu manachu. Y pero Tata Diosman saqisun kawsayninchikta payta mask'asun chayqa paymanta hamunqa yanapa, paymanta hamunqa uj hatun bendición, paymanta hamunqa tukuy ima ruwananchikta ruwanapaq, hermanos niy. Amén. A su nombre. Pitaq kawsan, pitaq kaypi kashan. Y entonces kay Jobqa ajinamanta payqa yachachiwanchik imaynamantachus payta kasqa tutamanta mask'arina kasqa kay Dios Todopoderoso, hermanos niy. Amén. Entonces kay chiri llaqtapiqa cuestan y cuestan runtu qaramanta lluqsiy. Amén. Y entonces si lluqsin chayqa chiricito hamurishan, ¿no es verdad? Entonces gracias a Dios. Pastor Modesto ñaqha orqhuankim karqa fotota kunanqa manaña. Aleluya. No, estuve lindo hace rato. Entonces, apreciados hermanos, de esta manera, hermanos, nos enseña, hermanos, a este nuestro amigo Job, hermanos, cómo buscaba a Dios, cómo, hermanos, se acercaba a Dios, cómo clamaba a Dios, cómo, hermanos, se enriquecía, hermanos, en las cosas de Dios. Amén. Payqa hermano mask'aspa ancha qhapaj karqa camellosnin, animalesnin, ovejasnin, vacasnin, tukuy ima tiyaporqa paypataqa. Y ashkha hermanosniy kaporqa, criadosnin kaporqa, hermanosniy, no tukuy chaykunawan sirvej Tata Diosta, hermanosniy. Amén. Ñuqanchikpis ajinata munan Tata Diosqa mask'arinata. Imapaj payqa nin y mayqinchus kawsanchik tiyanchik chaypi allin kananta, hermanoy, payqa munan Tata Diosqa allin próspero kananchikta, bendecisqa kananchikta, hermanosniy. Amén. A veces ninqa ñuqanchik ninchik bendecido, engrandecido, prosperado. Pero mana prosperas kaspa similla parlaykushan. Y entonces Tata Diosmanta depende tiyan, hermanos niy. Amén. Entonces kay paqarin kay devocional, kay yanaparikichik, animarikichik, kay iglesia, kay lugarpe, hermanos niy. Amén. Ujlla kanchik Tata Diospa ñawpaqinpi. Y ñapis prontito, hermano niy, ripusunchik Tata Dioswan. Chaypaq mask'arina tiyan sapa día, porque kaykuna samushan chayqa, apreciados hermanos niy, ñapis palabra niwashanchik, alistakuychik wawas niy, alistakuychik ñapis samushaniña nispa niwashanchik Tata Dios, hermanos niy. Amén. Entonces chaypaq preparasqa kana tiyan, hermano niy. Y realmente gracias también kay lugarman chamusqaygumanta, Tata Dios cuidawayku kayman chamunaykupaq, kaypi kashayku, hermanos niy. Amén. Imaynami chay alabanzas, vallesninta, lomasninta, iglesiaqa ñawpaqllama rinqa, dicen, ¿verdad? Eso, almasta mask'aspa, y y gracias a Dios, achayta ruwaspa purispa kashayku, hermanos niño kayuqa, y tukuynijta. Entonces, ajinamanta, hermanos niy, mayqinchus kashan kay paqarin, kay devocional, y gracias Tata Dios man kachun kay paqarin, hermanos niy. Amén. Inti atiparbawanchik, hermanos niy. Niraj inti nashaqtin kanagarqa devocional. Y entonces sayarikunachik, gracias taqunachik Tata Diosman kay paqarin, hermanos niy. Kay paqarin kay Job hina entregay vidaykita kay paqarinpi. Kay día purinapaq porque kanraj kay inti muyumunan tiyan hasta inti yaykunankaman, hermanos niy, Tata Diosman kasqa entregana tiyan, hermanos niy. Amén. Bendito Dios Tatay, Señor Jesucristo, y Espíritu Santo, kay lugarpe, Señor, kay palabrata parlaykuwayku Dios Tatay. Y maraykuchu, Señor, kay comunidad, lugarpe, Señor, kaypi wasniyki, Señor, kay chiri llaqtitapi, Señor, chamuspa karqanku, Señor, kay lugarpi, Dios Tatay. Ajinamanta, Señor, qan uqharikapunki kay wasniykita, Señor, kay lugarpe, Señor, palabrayki sut'ichakunanpaq, kay lugarpe, Señor, palabrayki hatunchakunanpaq, Dios Tatay. Imaraykuchu, Señor, cambia y vidasta, Señor amado. Imaraykuchu, Señor, cambia y kaypi, Señor, matrimonios, parejas, Señor amado, jóvenes, niños, cambia y Dios Tatay, kawsayninkuta, Señor. Imaraykuchu, Señor, qampa kawsayniykiqa, Señor, ancha hatun, ancha sumaq misk'i kawsayqa qanwanqa, Dios Tatay. Ajinamanta, Señor, Dios Tatay, kay paqarinpi, Señor, kay kawsayniykuta saqisqayku, Señor, qanman, Dios Tatay. Kay diabloqa purin, Señor, tukuyta destruyispa munan, Dios Tatay. Matrimonios masatikuspa munan. Jóvenes qhawachin tukuy imata, pero Señor, kay paqarinpi, Señor, qan hallch'awasqayku, Dios Tatay. Imaraykuchus kay inti lluqsimun, inti chinkaykunankama, Señor, saqisqayku makisniykipi, Dios Tatay, kay paqarinpi. Imaraykuchus qanmanta perteneceyku, Dios Tatay. Qan posniyki kayku, qan cambiawayku, qan wajakuwayku, qan munanki salvakuwaykuta, porque realmente Dios Tatay, ñapis chamushanña, tukuy ch'aqwaykuna, tukuy guerras, tukuy ima, tukuy unquykunas chayraykamushanku, pero palabrayki nispa niwayku, Señor. Ima ratuchus ñoqaqa apakapusqaykichej wawasniy, ma qankunaqa sufrinkichejchu kaypeqa nispa niwayku Dios Tatay. Ajinamanta, Señor, bendice kay paqarinpi kay hermanosniyta, hermanasniyta, Señor, siervosniykita kay lugarpi, Señor, kaypi kashanku, kaypi oqharinku siervoykita, Señor Dios Tatay, bendice, Señor Dios Tatay, familiasninta, trabajonta, maypinchus paykuna, Señor, siempre llank'aspa kashanku, sustén alimento kananpaj, Dios Tatay. Bendito Dios Tatay, gracias, Señor amado. Seguramente, Señor, watatawanpis junt'ashanku kay lugarpi. Imaraykuchus, Señor, tantakuspa, qhotuchakuspa kaypi, Señor, qanta yupaychasqayku kay hatun diapi, Señor Dios Tatay. Yuyarikuyku, Señor Dios Tatay. Kunan día hina, Señor, qanqa jallp'a ukhupi kasharqanki. Ñuqaykuta, Señor, salvayta munaspa, Dios Tatay. Jallp'a ukhuman yaykurqanki, Señor, qhawariy. Imaynamantachus, Señor, uqharikapuyta munaspa wawasniykita, Dios Tatay. Señor, bendice kay wawasniykita, Señor. Allinta llimphu sonqo kaspa, Señor, kanaykupaj. Qanwan ripunaykupaj, Señor. Qanwan, Señor amado, mayqenchus kashan, Señor. Jaqay lugarpi, Señor, qan preparashanki jatunchas wasista. Callispi, Señor, oromanta. Señor amado, kashan tukuy imata preparashanki, Dios Tatay. Señor, yanapariwayku. Kay diapi saqiyku makisniykipi, Señor. Kay Espíritu Santo, sapa pasota qosqaykuta k'anchaykuwayku, Dios Tatay. Mayqenchus kashan kay ángeles, paykunapi, Señor, cuidaspa kawayku kay hatun p'unchaypi, Dios Tatay. Señor Dios Tatay, kay mundoqa yaykushan, Señor, qan jallp'a ukhuman yaykusqaykita, Dios Tatay, kunan día. Kay día es Pascua nisqa kashan, Dios Tatay. Señor Dios Tatay, q'aya paqarin hinaqa qan jatarirqanki, Dios Tatay. Ñuqayku, Señor, qanwan kuska, Señor, ripunaykupaj, Dios Tatay. Yanapariwayku, Señor, kay almasniyku, kay kawsayniyku allinta kananpaj mientras kay jallp'a patapi kaykuraj, Dios Tatay. Bendiciwayku, Señor, yanapawayku kay kawsayniykuta, Dios Tatay. Gracias, Señor Jesús. Oh, Dios Tatay, Señor, kay lugarpi. Ajinamanta palabraykiqa sigue, Señor, rispa kashan tukuy lugarman. Señor, mañarikuyku kay paqarinpa kay pueblo de Israel. Imaraykuchus, Señor, pay kashan qampa hamunaykej diasta, Señor Dios Tatay. Bendice, Señor, kay pueblo de Israel, Dios mío, Señor. Gracias, Señor, paykuna qanta rechazasorqanku. Paykuna qanta mana recibirqankuchu. Chaynejta ñoqaykuta kunanqa wajakuwarqayku, Dios Tatay. Gracias kachun, Señor. Gracias, Dios Tatay. Bendito, Señor, ajinamanta makisniykipi saqiyku kay hatun diapi, Dios Tatay. Gracias, Señor Jesús. Kay wawasniykita, kay siervosniykita, Señor, saqispa kayku. Qan cuidawayku, qan, Señor, jallch'awayku tukuy imamanta kay hatun diapi, Dios Tatay. Gracias kachun, Señor Espíritu Santo. Así te damos gracias, Dios mío, en el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. El pueblo de Dios dice, el pueblo de Dios dice, dan una ofrenda de aplauso a Jesucristo que vive y que reina. Aleluya. Gloria a Dios. Entonces, apreciados hermanos, realmente muchas felicidades a la iglesia en este lugar y Dios me los bendiga, ¿no? Este día realmente estaremos gozándonos. Entonces, gracias, gracias mi hermano, gracias, pastor.